Oke. Iha Botha Reis, ida-ne'e membru husi Sekretáriu Jerál, Omot, Partidu CNRT nian, ho xefe Kaza Sivíl, xefe Kaza Sivíl, Prezidente Repúblika Bendito Freitas, ho Omot, koordenadór. Ya. Oke. Di'ak maluk sira, atu informa katak Kay Rala Xanana Gusmão, maluk sira, fila husi viajen estranjeiru ninian reprezenta xefe Estadu. Ai di'ak, maluk sira, Kay Rala Xanana Gusmão fila husi estranjeiru, hafoin reprezenta Prezidente Repúblika, partisipa iha eventu lubuk ida iha estranjeiru, hanesan iha Bruxelas, Londres, ne'ebé iha Bruxelas ko'alia kona-ba asuntu fronteira marítima ninian, enkuantu iha Londres mós hanesan, iha ne'ebé kontinua mós bá partisipa iha Lisboa, Portugal ninian, maluk sira, hahú husi loron 27 to'o loron 2 Jullu. I daudaun ne'e to'o ona Timor-Leste, ne'ebé ita-boot sira haree simu diretamente husi xefe Kaza Sivíl, Prezidente Repúblika, basa prezensa Kay Rala Xanana Gusmão iha eventu internasionál ne'e, ho kualidade reprezenta hanesan, reprezenta xefe Estadu. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree daudaun ne'e iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili nian, ne'ebé ke daudaun ne'e la'o hela, maluk sira. Ita-boot sira akompaña hamutuk, ha'u lori ita-boot sira bá haree. Ida-ne'e mak informasaun atualidade husi ami dadeer ne'e, ne'ebé kontinua atualiza ba ita-boot sira atu nune'e bele hatene, maluk sira. Atu di'ak liu maluk sira nafatin akompaña SM News Timor, no mós labele haluha like, follow no share nafatin. Hodi nune'e bele informasaun ne'e kontinua habelar ba nafatin, habelar ba nafatin. Obrigadu barak ba ita-boot sira, maluk sira. Maluk sira, ne'e maka informasaun husi ami ne'ebé kontinua atualiza ba ita-boot sira. Maluk sira, ne'e maka informasaun husi ami ba ita-boot sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, ligadu ho prezensa Kay Rala Xanana Gusmão nian iha Timor-Leste, hafoin hala'o misaun servisu iha estranjeiru, reprezenta Prezidente Repúblika. Iha ne'ebé to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, simu diretamente husi Xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika nian, Señór Bendito Freitas, akompañadu husi Señór Tomás Cabral, inklui mós ho Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, maluk sira. Ne'e mak informasaun ne'ebé ami atualiza ba ita-boot sira, maluk sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira, maluk sira. Oke, karen. Mak ne'e, ita-boot sira haree. Ami lori ita-boot sira haree ambiente iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili ne'e. Obrigadu, obrigadu. Mana maluk sira, ne'ebé ami Iya. Oke, maluk sira, ami introdús katak normalmente la entrevista, maibé ami introdús.